Уйӑх каялла пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти батутсен хӑрушсӑрлӑхне тӗрӗслес тӗллевпе рейд ирттернӗччӗ. Ун чухне республика кӑларӑмра хӑш-пӗр батут хуҫисем йӗркене пӑхӑнманни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Ҫак ҫитменлӗхе куракансемпе пӗрлех прокуратура ӗҫченӗсем те сӑнаса шута илнӗ. Иртнӗ уйӑхра ҫеҫ Шупашкарти Энтузиаст урамӗнче вырнаҫнӑ вӗрсе хӑпартнӑ выляв хатӗрӗ ҫинче ача-пӑча сасси янӑратчӗ. Хаваслӑ вӑхӑт ирттермелли лапам сывлӑхшӑн хӑрушӑ пулнине темиҫе тӗслӗх те ҫирӗплетнӗ. Батутӑн пахалӑхне палӑртакан документсем пулман. Вӗрсе хӑпартнӑ хатӗре ҫӗр ҫумне ҫирӗп тыттарса хуман. Ҫитменнине тата вӑл ҫул хӗрри ҫывӑхӗнчех ларнӑ пулнӑ. Йӗркене пӑсакансене тупса палӑртас тӗллевпе хальхинче тӗрӗслеве Чӑваш Ен наци телекуравӗн журналисчӗсемпе пӗрле прокуратура ӗҫченӗсем ҫула тухрӗҫ. Анчах Энтузиаст урамӗнче пач урӑхла лару-тӑру хуҫаланать. Ача-пӑча сасси илтӗнмест, батут хуҫин йӗрӗ те курӑнмасть. Иртсе ҫӳрекенсем те вӗрсе хӑпартнӑ лапам хӑш вӑхӑтра вырӑнтан ҫухалнине сиссе ӗлкӗреймен. Видели, когда его убрали? И здесь, да, он исчез. Тӗрӗслев ушкӑнӗ ытти вырӑнти батутсене те ҫитсе килчӗ. Мускав районӗнче вырнаҫнӑ вӗрсе хӑпартнӑ хатӗр хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнать. Анчах та кунта ачасен ҫӳллӗшӗпе йывӑрӑшне виҫекен хатӗрсем ҫук. Ҫитменнине тата сутуҫӑпа инструктор тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан ҫамрӑк хӗр те 18 ҫул тултарман иккен. Тепӗр батут та рейд ирттерекен ушкӑн куҫӗ умне пулчӗ. Унӑн хуҫи палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак выляв хатӗрӗ каҫсерен ҫеҫ ӗҫлет. Ҫавӑнпа та ӑна хӑпартса тӗрӗслеме те май памарӗ. В ходе проверки Мускав район прокуратури тӗрӗслев ирттернӗ чухне вӗрсе хӑпартнӑ хатӗрсем ҫинче ҫитменлӗхсем палӑртрӗ. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗсене шута илсе прокуратура ӗҫченӗсем вӗсене явап тыттармалли йӗркесем йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шеверова, Павел Ракитин.